Sikayo nga mammartek. Denggentak nga mammartek a. Bigbigat, agbarbartekkayo manen. Inkayo koma makiraep kada makigapas. Ta nga agim-inum ti obrayo. Da nga dita, da nga ditoy. Mammartek nga tattao. Mangimbabainkayo. Ay, napakanawem, Diyos ko! Ton mabartekkayo, iluldagyo lattan. Santo, ispuanyo ti pagiddaanyo. Ay, Apo, mangibabainkayo. Napeklangkayo nga mammartek, pakanawem, Diyos ko! Adda igatangyo ti arak, awan met igatangyo bagasyo. Un-unayenyo pay lang ti agin-inum. Agita pamiliayo tawen ti lamutendan. Naragsakkayo, basta adda igatangyo ti ar-arak. Apay kastakayo nga tattaon aya? No mabartekkayo, dakayo lang kalalaingan. Kung di-English-kayo, kunam lang no napugpugno ta English mo. Rorongto met a ta ibagbagam. Dakayo nga klase nga mammartek a. Ag-behave kayo! Uldagkayo dita kalsada ketdin. Dikayo pay lang mangala ti kutti pargia. Inkayo agala di bantay. Inkayo agala ti bagas ti kamutit. Bagla nga adda sidaenyo. Ta nga agbarbartek ti ammoyo. Langkayo pay agkali ti bagas ti aba. Intaenyo. La makapuntot a dakayo nga mammartek. Kasta lang ti galgaladyo. La pugisonkayo. Haankayo pulos nga agnanakem nga mammartek a. Ato koma pamiliayo ti panunotenyo. Ta nga in-inum ti ammoyo. Uray kayo lang nga agulda-uldag dita kalsada. Ay na, mangibabainkayo. Basta denggenta a.